appamattassa yaso vivaḍḍhati. Bhogobanor sotto hodai tomar bekkunor subo mongol ok. Sokol prokar rog bedi, apod bipod, antorai upodrob kade jok. Kono ek jonomot nirban labor hetu ok. Dhormo hoda hobar agedi bondona gorong Trilok Shrestho Mohakarunik Tothagoto Arahat Sommok Sombuddhore, bondona gorong tar procharito dhormore ebong guri jiye songhore, bondona gorong porom pujjo Arahat Srabok Buddho sroddheyo Bonobhantere, uposthit agon bhikkhugun, durottun ecche, haittun ecche upasok upasika lokkun, tomar bekkunor ihokal porokal suk ok, eneke ashirbad kamona gurinei hoyekkan Bhogoban Buddhor hoda tomare hobatte jangor. Arjo, onarjo. Buddho sastrot dibe shobdo khub gurutto. Ikke arjo shobdor ortho hi ebong onarjo shobdor ortho hi? Arjo shobdor ortho hoide shrestho, pobitro, mohot. Ar onarjo shobdor ortho hino, bujoj, opobitro, sigona nai. Tole higiri tumi mohot oba, higiri tumi shrestho oba, arjogunor hi thai, jar karone tara mane shresthottvo lab goron, mohot obaron, Bhogoban Buddho tara bidire kisu gun dege jiji. Jar karone siyen olo hobor pei diye, ibe arjo, ibe shrestho, ibe pobitro. Kormor maddhome ekkore dhuri pare de, ibe arjo, ibe shrestho, ibe pobitro. Mui tore hene dhuri parim, to arjo na onarjo? To arjo na onarjo mui hene hobor pem? To arjo na onarjo mui hene hobor pem? Tar ekkan sinno age. Jemon Ansar sinode dress-o loi sina pore. Army sinode dress-o loi sina pore. Ar police sinode dress-o loi hintu sini pare de. Ene bare dress-ani hulile, ibe hi Ansar, ibe hi police, army sini pare de. Haje amar tarare bajjik bhabe sinibar ekkan olode dress-an. E manjore arjo sini mui hene? Arjogunottun hi thai? Ikko jodi arjo odot jai, tattun hamakkai lajjan thai. Ikko jodi arjo oi, hamakkai tattun doran thai. Arjogunor bile edonani thai hinei, tarare sob somoi pabottun diyen jinije tara rokka gorede. Lojja ebong boi jibe monanot jonom oi, se diyene manjore omohodo paparottun tara pabottun surokka goronde. E laj ebong dor no thele manje no bajje hamani guri paron, no gojje pappani tara tara sompadon guri hokke. Judi laj no thai, judi doran no thai, jemon sugojje no loja hine tui sa, te del dili gocchai oi. Sugojje no loja hine, guro hone agile se guani te hola obatte ora oi. Oti hujiye hai, oti arame hai. Iyat sugojje te sini no loja hai. Te gojje huri huri de pare. Hador jaga, del dili jaga. Te tui thebe oni? Del dili thebe ni tumi? No theba. Lajo de. Gino de. Te tumi gu heba ni? Gu no heba. Karon lajo de, gino de. Te edikke lajja judi bile no thele, manuchchune heyedi ho, muedi ho, mone mone ho, emon kono pap nei, ta jibonot bile te guri no paribo. Ei laj no thar karone jodo pappani otte ekmatro lajje manjotte. Ekkan honde muot hanne lajje, purot lajje, ekkan honde bo. Duniye se hoda hitte honde. Laj nei hene te siyeni guri paratte. Ei jodi laj thani thedo, te jingani te se hamani guri no pare. Karon lajo nei, pajo nei honde bo. Hono, hare honde, hi gomunore honde sin. Mui do gom manjore jibonot hoda no niri, lajo nei, pajo nei se manjore. Jigune bojong ham gotton, gocchon, sigunore do se somosto hodani suna jiyede, hode o. Nahi gom manjore hoda suni tui? Jigun se somosto opokormo gotton, pappani gotton, tarare se hodani mane honne. Taje ei lajjan arjo jodi oi tomattun, hamakkai sresto jodi o, pobitro jodi o, tumi ei lajjan hamakkai omullo sompod jodi guriba. Ei lajjan jodi thele, tomare ekkere nirapod ragebo de pabottun. Sob somoi te pabottun mane sore sore thanne tara. Iyeni no thanar karone manje pappanir ajabode doron. Ei te dugot poron senotte. Arjonore kanton hoye, aro ekkan hoide dor. Hamakkai dorkar age tor. Oi, se guro bole ekkan agon ni? Dorkar na, na. Ontorai je to modo sune de, iye je mare gore de bile bhante hoye. Ekkon juro oye. Je ekke dhormo hoda suru oye, iye kichu bujibar agede tomar. Aje iyot ta sam ta suru gojje. Ta iyo hobor pai de hokke suru guribo de. Aje iyot kichu lobar age tomar. Ektu age sutro hoye, siyot kichu buji no paro. Iyot kichu bujibar age, lobar age. Judi tumi loi paro de oi se jinissan, tar sasonor bile huti oi de. Karon sekke tumi pabor pokke no jeba diya. Edo saide ta andare thabar lai. Tumi tara hoda no sunno, bhante hoda no suniba. Tumi mo hoda suno. Ei ta hoda suniba, mod hana, heroin hana, gaja hana, sur gorana, teng gorana, pap gorana. Ini har, ta sonyo sigun. Tar odare odare sabadana sigune, maror odhinosto sigun. Ta dhormo hoda suno de sitte ta bile akromon gore ode guro hon dobe. Ei guro hon hani udiba, othoba silde silde guriba, sekkene olode sekke tar sota onor bigne oi jebo. Dhormo han dhore dhore dharon guri no pariba, mono bidire rage no pariba. Sekke tara gyanan jekke utpotti no obo, je ta andare thege lago. Tahole ei inni no ejo, ta saide Buddho pokko no oyo, tar hoda hotte. Tumi mo pokko. Ta pokko le, ta pokko le, ta hamani ta gora bari dibo. Jemon BNP, BNP ole BNP hoda to suna poribo. Awami League ole Awami League hoda suna no pore ki, je rajniti gotton tumi so, UPDF ole UPDF hoda suniba to. Je gole je hoda suna pore. Kiya tui tal dol hoda bacche. To ikke jodi mara dolot thai, tui mara hoda to suna poribo. Ta Buddho hoda to sun tole tole to Buddho hoda dhoribe kintu. Siya sababik o. Jar jindi dol thai, ta sindi manje ta gunogan gan. Ebong se ham guri pan. Tenikke mane sai diye, te sob somoy ta pokko thago. Pappani goro, pappani loddo budi thene thei, songsar chakkat guri guri thago dugotto mukto noi. Ta Buddho pokko jodi ole degette te, tol mukke no jebak, opayot no jebak, jadi madi dugo sagoran tara parone nirban poche jebakkoi. Te erik guri te, e somosto onusthan elaka hidi, somossa gore diya je. Ta tomattun boi jinissan nitte holung, boi jinissan jekke utpotti obo. Se boi hoiti karone tumi guriba? Boi hare gorana kini? Hi more, hare, na tare gorana? Proshno elotte. Ei je boi, boi, boi. Hare doribatte hotte kini? More no doreyo. Buddho no hoi je tumi more doreyo. Mui Sommok Sombuddho hongor, tui mui more doreyo, Buddho hoda no hoi. Boi kine hare toile? Ami hare dorana? Buddho hoyede nij ba atto, nij ba atto ba mui. Mor jekkan nindi age, atto ninde jinissan, se atto ninde jinissanore dora. Atto ninde hokke utpotti oi? Ikko manuj jekke pap guribo, sil jekke brosto obo, sekke tare te ninde gore. Ha, mui hitte iyen gocchong, hitte gocchoi, tui silo brosto oiyoi. Ei je nijor proti ekkan dikkar eje, ei je ekkan ninde eje, hokke eje. Ikko manuj jekke pap achar goron doi, sekke sen utpotti oi de. Atto ninde boi hoyede. Nijore je ninde gora hebe, nijottun je bodnam gora hebe, nijottun opodosto gora hebe, nijore je. Ei se doran milene Bhogoban Buddho de siye doran utpotti gorana. Atto ninde boyan jagana. Mor proti ekkan je boi. Mui jekkene pap gurim, okusol kormo gurim, sekke ekkan ninde utpotti obo mor proti. Se boyanore Buddho hode doro. Arokkan doribatte hede poro ninde jinissan. Ei haman judi gorong, more manje ninde guribakke no gotte. Ei dorane ekdagi hintu pap no goron. Tar ekkan somman age saide. Mui ei podot agong, mui edikke podobit agong. Mui judi ikke somosto opokormo ani gorong, more hamakkai manje ninde guribak, bodnam guribak. Se dore pabottun sore jai. Oneke sore janne atto ninde boye, mui judi ikke pap gorong, more mui dikkar dim, more mui ninde gorim. Mui hitte sil achar no gollung, sil hitte bongo gollung. Enikke atto ninde utpotti oye, tumi jo pap utpotti ole emon somoy. Ebong sonanar sathe sathe manje poro ninde gora dhoribak tumi. Ete ninde guribo, ote ninde guribo. Tumi siyo, pap achar gorle durnam bodnam sore pore. Ei poro ninde dorottun te hi gore? Pap panittun ekkettuni sore. Ei poro ninde doran, poro ninde boyan Bhogoban Buddho hoide utpotto guribar lai, hare borana. Poro ninde boyan utpotti gorana, poro nindeyan dorana. Atto ninde dorana, poro ninde dorana. Amare no dorana, tare no dorana. Amare dorale, tare dorale hono lab nei. Tui jodi atto ninde no doras, poro ninde no doras, je pani guri guri. Arokkan dorana hotte de, sastir boi. Mui jodi ikke iyen gorong, saje pide he parong. Jelanot porjonto je parong, mor phasi porjonto obo pare. Ei je sasti jinissan, ago dinot henikke sasti didak, at habe didak, theng habe didak, habore sok khuli didak, han habe didak, sam suli didak, ei iyen pari didak, Hugurore habedak, jeda bade talo ugure fele didak, sakke sakke ani. Se sastir dore tara hidde hi goron, mui ei somosto pappani no gurim, no gurim. Ei sastiyan je dorai te no gore si, tumi siyo. Ikko sur guriye judi sasti dore do, te suran no gollo. Ikko hun gocche mane judi te sasti dore do, jengana temboi, te siyan no gollo. Ikko porba olle mane judi dora hole pide hem, dora hole pide hem, indi dore do, te jingani te porba no gollo. Honna no goron siyeni, tara ini doran nei. O, dora hole mora. Pide hemme, sasta he sasta hemme. Makke maj bojor ke jelo te modi. Se dore ta ek titteni sore jai pabottun. Boi no thele hono ekko manje pap tek guri no paribo, Bhogoban Buddho hoyede. Laj no thele, boi no thele tumi jingani pappani tek guri no pariba. Ei dibe soitosik judi mono bidire utpotti on, chitto guni soitosik hon. Abhidhormo bhasha soitosik hon, iyun bhari gom gorba. Iyun laj dor jinissan jattun ebo, tattun sob somoy gom jinissan thebo. Tole sastir boyan jekke tottun utpotti obo, sekke tui pabottun sore sore thei jebe goi. Mui iyan gole pide hem, dora hem, hoto sasti hem, mui iyan no gurim, no gurim. Ei sastiyan dorana hoye de. Pap gole sasti hebai siyan dorana, pap gole manuttun ninde gora hebai siyan dorana, pap gole atto ninde gora iyan dorana. Arokkan dore batto hoye de. Iyan do tumi ei jibonot thebade siyan dorotte hi. Atto ninde iyo jonmo, poro ninde iyo jibonot, sasti iyo jibonot. Se pabor prayascitto matro ekkena guri pela de tumi. Pap gurinei je atto ninde ekkena duk, poro ninde ekkena duk, sasti iyot samanyo duk. Kintu moronor por je norogor dukko, bor, siyen onontokal porjonto manjor bhog guriban, ei siyen bile ekdagi toran neo. Mane porohalo boi, mole ikko punojonmo age, amai Buddhicchoni bicche guri dei, gelle jonmo elo, sei gelle jonmo hormo phole ei jibonot elo. Aro ekko jonmo amare bacche age, aro jonmo gelo. Moronor por se jonomot gelo. Tole otit, bortoman, bobissot amar sonjog age. Otitor kormo bortomaner phol. Bortomaner kormo bobissoter phol. Ei, tole mui judi bortomane papachar gorong, pap kormo gorong, more senan jaga bacche age. Hoi norok, hoi peret, hoi osur, hoi tijjok. Ar judi kono karone manussotto jibon eleyo, akkore pongu, ondo, honjo, leng, adur, buk, hega hoga, buluk suluk, sundurung mundurung, ara bangor, erenga solle, nada hune, doridro bongso tattun punormo. Manuj ejenattun ojana bala sibe. Emon manuj tumi no degor nei. Manuj tumi gonne nei tara. Ene dekke manuj suk santi hissu nei. Gyan punyo hissu nei. Habor dokke gutton beradon hadon. Hissu nei sedokke manuj pithibit agon. Ta sigun ekkena punyo loi, bole bole 33 nombor hene hissu na sigun. Porikkat bole bole 33, 33 tullo na sigun de. Kanai kanai pach sigun. 33 peye motamoti manuj ecche pach gocche. To manuj hole bare certificate tan de bare. Hoda nombor ekka hom jai o. Te jigun tan 90, 95, 100 tullon, ei sigun so, rube, ronge, giyane, bigyane, sikke, dikke, mane sommane, ojolot agonne noi. Ei sigun gelle jono porikke dol gocchon, ei sitte tara certificate no palan nombor pene icchon. Jidu jede tara thik odon ei sigun. Te 33 nombor bole bole pach gocche, te hudu dibo hode kini. Hono saguri baguri hebar ada nei ta jibonanot. Mane suk pebar hono ada nei. Tahole mui selung ekkene porokalo boyan je bicchej gore, mane porokal age je bicchej gore ta boyan age ta. Je hoide porokal nei, tole ta boyan nei. Jemon Musulman ole mori gele bek thum. Ja bhog goro ei jibonot bhog goro. Moron sate bek sej oi jai tara honne. Ostitto nei ar. Te haje ama Buddho dhormo je moronor por arekko karmo nije jonmo age. Se jonmoani Buddho hudu hudu degei diye moronor por je jonmo on, hoyto Brahmalogot jebogoi, hoyto sorgot jebogoi, hoyto norok kuli jebogoi, hoi sari upai jebogoi. Ei jagani tattun kormo onubade jonmo guriboi ama Buddho dhormo hotte. Te judi dhyan lab gore ei jibonot, jaro bidire thakka, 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 thakka judi prothom, ditiyo, tritiyo, choturtho dhyan lab gore, tole moronor sate sate ta Brahmalogot jebogoi. Judi ta sara jibonot tiye gete bhabona gurinei dhyan lab guri no pare, porjapto porimane dan gocche, porjapto porimane sil paleye, mata pita seba gocche, mokko dole paliye, soddo tala solle sara jibonanot, tole moronor sate sorgot jebogoi. Othoba dhoni kule manussotto jibonot te jebogoi, siyen tar phol. Judi te bhabona yo no gore, tar jibonot silo nei ebong dano nei, mata pitar bhokti nei, istri putro dole poramorso no gore, nana opachar gocche, tole emana hule ja poribo, noi preda hule ja poribo, noi norogot ja poribo, noi osur hule ja poribo. Tarar tole seran jaga. Papi manucchunotte seran jaga sadok no sadok mori gele ja poribo, ja poribo. Ja poribo, ja poribo. Ta ami bicche guri de mone ekko mor punojonmo age, ikke mor sibette dukkan gora puribo. Jemon ei jonmo oyong ene mui ei jonmotte mui dukkan gora otte hi, iyen mor dukkan. Tor sagori mode dukkan, iyen mor dukkan. Binne manje de pangor jana, dibicche manje de pangor jana, iyen mor dukkan odokke oye. Eh? Iyen ekkan mor dukkan. Ta somoy pele mo haman mo gorana aro. Ta hade toma dukkan tomar, ta dukkan dukkan. Ei jibonanot bajibatte jene je, amattun iyeni hissu ham gora porotte. Ebong poroborti jibonotte amar suge thebatte mor aro ekkan ham age. Ei do haman toma idu bere bere mui gorong dide se haman. Hintu amar loge jiyan jago jiyan amar jagat jagat gora pore. Jai jiyot age ta jiyot jekke pare tara se haman gotton. Orthat siyan loge guri jabogoi, soman guri jabogoi. Je onugami sompotti hoy je jinissan. Te jiddu pare jiyan sadhona gorana tar siyan mancho gorana tate guri no pare siyan. Te jekke gorot juro guri jabo kutirot, ba hiyongot jabo sekke ta ham jekke sadi pare. Tole siyan tar jonmo jonmantore birat ekkan hidi bol dibogoi. Iyen toma ham guritte ami. Iyen toma ham guri dilidi. Mane iyo jibon toma ham loyo, iyo jibonotte kichu upohar ejer. Bujoi? Iyo jibonotte kichu upohar ejer. Iyen kintu porjapto porimane lab otte tomar be. Kintu ama haman hokke bej obo. Ami jodi juro guri te pari, sekke amar bej lab obo, sekke tomar lab no obo ar. Bujoj? Ei procharokkun jodi no thele, bana sadhok hoi dile dhormo adokke noi di. Bana sadhok gurinei sadhok guri thele manuj dhormo gyan lab no guribak. Manuj ogyan thei jebak koi. Chitte Tripitok lage, ebong Tripitokko bangi diye buji diye lagede. Nole manuj je ondhokar thakke, thei jebak koi din. Tui joto sadhona gor sen totte oi jabo de sekkene. Hoyen tor obode. Kintu manuj jodi tui sob dhormo gyan jagei di no paroj, tui sekke sittun bonchit tore dole dare ini no sobak. Manuchun hokke dan sil goron doi. Ikko bhikkhuttun ekka dhormo hoda suni sunoi. Te siune dan, sil, seba goron de bhikkhu songhore. Se agedi noi. Sitte ajol otte Tripitok sikke data olode iyot sasonotte mul bhumika palon gottonde tara. Mane tarar tara onupranito onei, utsahito onei, ikko bhikkhuri ek hodai dan goron doi. Ikko bhikkhuri ikko sroddha goron de hokke. Se ubodessani sunanar porotte. Hintu se agedi tar se gyan utpotti noi, tar mujungot bhikkhu songho dan rini no jai. Ei sitte sadhok durlob noi Bhogoban Buddho, ikko dhyankari durlob noi, hintu ikko sodhormo desok hotte durlob hoye. Dhyan guri hotte durlob noi. Ikko manjore ikko manjore bujana, in jattar ham noi. Sokkani jattar bepar, hono bepar noi, tui te paribi. Ala guri sokkani ekka ham turi guri paribi. Hintu ikko manjore boktita tui diba de je. Dana gojje puribo. Ei je manuchchore bujana, manuchcho mon doi hela mela gorana, iyen jattar ham noi. Sitte Buddho do sodhormo desok hub durlob. Ebong siyen buji pariye bile sangadik aro durlob. Buji pari puroi siyen dole dale achoron gorana aro bile durlob. Bah! Mare bas. Buddho utpotti durlob hoye, sodhormo desok durlob, Anguttara Nikaya grontho pojjonge muru barot. Ma, Buddho je ini durlob hoye mone mone sinte guri silong. Jogodor Buddho utpotti durlob siyotte lunge, sodhormo ta je dhormoan, ta desona guri jiye, prochar guri jiye, siyenore manche do bujei diye bile durlob. Ebong siyen buji pariye, siuno durlob, je te bile se dhormoan buji loi mane so. Ecche siyen jodi buji pattak, jani pattak, manuchune bekkune punyo loi dak gom oi dak. Buji no patton hine do ei somosto papa karani otte. Karon Buddho dhormoan jattar bujana sombhob noi. Kebolmatro pacchattaṃ veditabbo viññūhīti. Biggogonore kebolmatro mo dhormoan bujibar ekka Buddho hoye. Mane oggo murukko manchotte ei dhormoan noi. Biggo ebong gyani manchotte dhormoan buji paron nei. Jemon tono sottan honna pebo. Je manuccho dilan thik age, je manuccho dilan thik age, jor no ode, osuk no pore, se manuccho tono sot hamakkai jadi loi paribo. Aro ke jodi sari pan heye othoba suguri heye, tar pore tor jor utte, sekkete tono sottan te no pai. Gotobar mui hudu diyong amatte nang undi gelung, ekkena ekkan pan sabi onge. Di din porjonto sot jinissan hi no pang. Ekkena pana battan sabi onge. Suguriyo noi. Puro di din porjonto hi hi yong para bi onge. Sot jinissan ekkena ni ara. Ei jinis gurinei jinan jinikke gom no thele tono sottan no pai. Ogyan manche Buddho dhormo sottan tara no pan. Ekmatro gyani manuj tara Buddho dhormo jani sottan paron ne. Jemon jinan gom thele nun so horo tide mide jadi madi hobor pai. Hintu jinan jodi gom no thele tui je here kichu hobor no pai. Ei je ami dhormo hoda hor, dhormo desona dir, tumi jodi gyan thai, biggo, Bhogoban Buddho mote tumi dhormo jothortho buji pariba. Hintu oggo oggo murkho ole tumi ei dhormo buji loi no pariba. Ei bigyata ba dhormo buji pacche manuj jogodot bile khub durlob. Aro ekko durlob hoye de, upokaror upokar sige gojje. Te more upokar gojje, O, de gom oye, gom oye, tottara je ubo oyong, tottara enekke oyong. Are lab oye, enekke hoye manuj, upokar sigar gojje manuj, pithibit bile hub durlob. Borongso upokar guri uroi, tara ladi mari diye, bodnam guriye, jempai hoye puri puri pebe. Hintu upokar gojjot, se upokaran nang hini bile nei. Iyun pithibit hub durlob, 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 tumi so hina noi. Upokar guri uroi, upokaror sigar guri hoijonottun tumi nini jum, manje idu nang hina na. Eta idu nang hina don, ota idu nang hina, sibe upokar, upokar sigar gora nang. Jekke sunibe, mui bile hodar hodar majjo sere upokar gojjong. Te indi holloi, undi holloi, manje tara upokar guriyo hoite. Mui jekke sunim hodar hodar, o, asole jothartho sotto an hon. Ta mor tar proti aro upokar guribar ekkan monobhab jagibo de noi. Hintu jekke sunim ne je eto kichu upokar gorana poreyo, ta more sot sot bodnam gorer goi. Mui tore upokar guribar monobhab obo ni? No obo. Tore okritoggo manjor somporko yo sindu aro kachi dunge mui. Kritoggo manjor somporko jora lage, bare bar, bare bar tare upokar gore, eje sa, eje bipodot porle at diye eje. Hintu okritoggo manuj tumi siyo tomar deibo na, attiyo swajon loiyo. Jodi okritoggo on, poroborti bipodot porle tara sa no eje. Tara mane etto upokar gojjong, hugo senge no sen, hontan no sen. Nikka jini no sen. Ei je okritoggo manjor pabar prayachitto ei jibonot bhugon. Ei jibonot prottekko bhugon ne okritoggo manjor pabar prayachitto. Tumi so, se jinissan. Tumi bastob jibonot hoito onek somoy onubhob goro siyen. Lagot hor. Okritoggo manjor konodin manjor upokarani idot no tulibar. Te tumi kritoggo oba ki? Ekkena oleyo manjo ugurani, manjo do nang hiyana. Manjo do sorom gori dena. Holonor dara ikke oye, dogolor dara ikke biyo. Jekke sunibo te tore gai gai, tar proti sontusto obo, huji obo. Poroborti tore sahajjo guribatte atma nitto babe di thobo. Ei je durlob jinissan tumi so. Ei je tomatte dhormo desok durlob, jiyot jiyot no niliba. Gan do jete gan gan, hoda hoda. Bek manjor ganani manjor mon joy guri di no paron. Onek silpi nigilon, onek silpi gan gan tumi jo. Bek silpir gan ki manjor mon suye jai? Sohoje noi. Kichu kichu silpi agon ne abar, tarar hoda loi, gan loi, manujor mon lega buji jai. Te jodi eke ote do hoda hoba, bekkune hoda hon. Kintu hodar moddhe hoda bak thake, jatta hoda loi manuj huji no on. Je muni somane jikke hoda hoi, ta hoda loi manuj sontusto on sunonge, onek manjor onek gom lage. Jothesto gyan babu hoda hoi, muni soman babu hoda hoi. Jothesto Tripitok sastro gader, jothesto boi porer, bektigoto bhabe moiyo gom pang hoda hani, onne Abhidhormo hoda hoi, Sutro Pitok hoda hoi, Binoy Pitok. Dol hoda hoi, amaro thumek hoi. Dole de, amiyo jani sedokke hoda ar onek somoy. Te emon bhabe hoi jane goi. Karon purona rajniti gocche manuj ekkan, sikkito manuj ekkan. Tara hoda raja, ekka sanni bani raja, ekka hoda raja elak sigun. Te dej bidej gocche manuj. Te se manuj Tripitok ekka puribak, hoda raja no obak. Se somosto manuchun dorkar te ikkine, ikke bhumika ani palon gorana. Adammo murubbini Tripitok sastro gadi gadi puri puri, ekka gadi somajot tara alochona gottak, gobesona gottak. Tara huni huni aro manje tara gobesona golokkun, adilakkun. Ikke tara se je kom besi hoito manje adodon. Tripitok bile jakkate se Ramattyo Bono Biharot se office kokkot jabo. Suru gore gore sidu alochona, gobesona sole sidu. Ate tar dara onek kichu jani patton mara hodon. Te siyonge ei je to tar hodani manje te gom pan nei. Ei je jukti bo manje dole aro hoi jana de. Dole hoi jana hine sur, tar, loi, hoda dolore bekkani gom noi. Te bajabo hoi ekkan, tui hobe ekkan. Ar se ganno hudu obo? Hi? Te baja bajotte ek line, sur dotte ek line tui. Te se ganno hona sunibo hoidu? Sunibo ni? No suniba. Hodar moddhe o jitte, hoda thai de. Jitte jattar hoda manje sohoje no lonne. Grohon guri no paronne. Kichu kichu manjo hoda agede tara ekkan hoda ole tara grohon guri lobak. Ar kichu manuj to ajaran ho, je no obo. Accha, iyeno siyonge jitte durlob. Manjore hoda loi bujana jattar ham noi. Sunana sohoj. Hoi so tumi. Ei je ami hor gola bade, gam nigilene mui hongor. Tumi hakkon ekkana hoi so. Hakkon hoi so benjo 10 minute porjonto. Sunode sohoj, hoda kothin. Dhormo desona ode oti kothin bishoy Buddho hoyede. Anando, dhormo desona sugor noi, sugor noi. Mane sohoj noi hoyede, kothin hotte dhormo hoda. Iyan to jat tatte noi dhormo hoda jinis. Jonmo jonmantore sanskar lagibo. Iyo jibon onek prochesta, gobesona, pustok pora poribo. Tei tara manjore dhormo hoda hoi di paribatte. Ar one hobak pote kintu manje kintu grohonjoggota no hoibo. Ikke hoda hode hobe hobe tui. Hoi grohonjoggota par kina sa poribo se jinissan. Mui je hodani hongor, tomar grohonjoggota ar kina no ar kini. Jodi o grohonjoggota jinissan no pai oi, Tole mo hoda hon sartokota no olo. Ikke hon jinis hole grohonjoggota ebo. Siyen bachai gorana sohoj noi. Tripitok sagorottun samanyo matro, kichu matro nigile jai tomatte hakkonotte. Se sagoro dokke, pani dokke, ogonito ogonito gyan. Ei sagorot jenikke pani mani no purai, Tripitogot senikke gyan age. Ami to samanyo matro tomare to hobari nei, 15, 20, 30 minute. Sagoro dokke age se Tripitokor gyan. Ba, maj thike, bojor thike onek thum no oye senikke age. Ta se hoda honna hoi di paribo ho. Ta haje ei sodhormo desok iyun judi no thele, ei tumi dano sitto no obo, silo sitto no obo, bhabona sitto no obo, mata pita sitto no obo. Hokke manuj sini goron, jemon Ram Matto somaj gojo, Robi Matto hocche hubo, indi bachuri indi. Robi Matto hocche bobo mor mata pita sommone dhormo hoda sunile. Te hi gocche, ta mare ta bare poron gocche goi kini. Hoide hokke moron thik nei hor, hoide bhante to desona suninei mata pitar proti bhokti jinissan hi punyo, hi suk oi, hi mongol oi, iyen suninei hotte mamare babare mui ekka poron gocchong. Iya, mui hokke moron thik nei hotte. Mama dai hokke moron thik nei. Muri gele mui suk no pei. Ei je ta mare ta bare ta je poron poson gorer, har punyo, har hotte mongol. Emon ta mare ta bekko dole dale agon. Siyen har hodalo onupreto oye, mo hodalo onupreto oye. Tole mui judi se somoy tare desona no didong, te buri se raja no limo. Ei je sodhormo desokkun olode sason thik rakhene na tara. Ei tara je sason kibhabe je jaga jaga gure bojore bojore. Hoto soto manuj onupranito oyon tar darai hobor po. Hajar hajar manuj tar darai dhormo onupranito oye jeyon. Emon kono ekko bhikkhur pang nei ta dokke bortoman somoyot noi. Sara bojor dige pang, hono rest nei. Protiti jaga jaga dhormo hoda hoi manjore gyan alo jani jani. Kintu te judi gyan alo jani no do, icche hoda ami sinikke dan no pelong. Tar desona suni no hoito more ekko dan dali diya rote. Tar onupranito guri, ta utsahe loi, tar desona onupranito nei, hoito muiyo pangotte. Te tui thik age, juro guri te paribo. Hoi eno obode ma. Hintu manje to hissu guri no pari. Ta onek kichu agon, oneke nijo iye no matton guri, manje no matton guri. Ek jagot to nijo iyan gotton, to sare tha. Manje to guri no parle yo, ta iyan thakle sadhu gor. Aro ek de tha, nijo iye no gotton, porotte gotton. Ek de ghor motto porotte gotton nai. Hintu nijotte guri no gotton. Bak hane manuj bujoi. Bekkun ek pote tabito no hon nai. Buddho siccho uno ek dokke noi na. Ek ek pote ek ek dokke hondoi. Ek dagi dutobadi, dutango, dutobadi elak. Ek dagi dutango elak. Mohakacchop bhante bana dutango, dutango, dutango. Te hono desona no dido, hono pangon no jedo, haro gorot no dido goi, pada pada sibor uri do. Te hono manjo sibor ta no uri do. Te bek sile sile uri do. Te honodin hono pang te grohon no gore. Te pangon no jedo. Dutango te jalo bidire te tole jedo. Ei je te hintu, hintu Sariputro bhante dunuan elo. Duto ebong dutobadi te elo. Te ekdike dutango paliye, opordige manjo pora pora goriye. Taile duto elo. Mogulai mane tai sini kelak tara. Tai sitte dutango garibo te kono to haro goro bidire te no somai. Haro bosto te no uri, sompurno sara jibon pangso guri chibore te uri uri jiye gori. Bek kadot tara ta jibon hadi, ta jibon hadi. Chibore dutango badi. Dutango dutobadi bo tara, manche diyo jebak, hodai go hobak, desona dibak, ei jonno saribak. He, duto ebong dutobadi bo tara Sariputro bhante dai sigun rakko. Ta sijjonor moddheyo ek ek babotte ek ekta asoron gotton Buddho dhormo. Bujhoj? Jemon Dibbo Sukkur moddhe jemon honna elo. Onuruddho bhante Dibbo Sukkur moddhe elo. Nittir moddhe elo honna Mogulai bhante. He? Sritidor moddhe honna elo Anando bhante. Ta dokke sriti hono jonom noi elak Anando bhante jenikke sriti. Ekkan sunile dekho to ebara thak thak dekho to je bojibo. Ar jibone bile buri no jede hoda. Senikke sriti baba. Pulo recording oi para hoide bhai o. Jemon recording gorle hone kam puri no jai o. Ode okken hoide o. Ek mas por hole se hoi dibo. Ek mas por jodi tara hobar dotte por gole hoide paribo. Te je aji jon srabok dangor dangor bek ko utijjo noi ekkan ekkan prarthona guri ecchon hindara jini piyon nibo. Te onusrabokkun tara prarthona no goron, tara bana orotto labor prarthona gojjon, tara orotto lab gojjon. Senikke bishesh hono specialist oi no paron. Iyen olode specialist, jemon nak kan gola no thamne. Specialist judo, MBBS judo. Te siyan tara bishesh bhabe ekkan dokkota lab goronne. Te thik age, oto MBBS oye, aro ekkan bishesh bhabe dokkota lab gocche. Ikko orotto bol bhikkhu lab guri pare. Hodo tattun se jinissan no thebar huban. Ei je sriti dor jinissan Anando bhante olode. Hintu Mogulai bhante sikke no elo. Riddhi shokti jinissan Anando bhante no elo. Hintu Mogulai bhante dokke no elo. Accha, ote sresthoto lab gocche de prarthona onujayi, ago jonmo makke, Buddhore lab peye ekku Buddhottun dasi makke, Buddho tara bor diye, tumi Buddho somoy diyen pebe goi. Ei siyan tara bacche thakke, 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 Gautam Buddho somoy dasi prappo jinissan tara peyon nidi. Bekkune na. Haje tara bekkune magi peyon age. No makke ekkano no pan tara. Aji jonmo srabogin. Ei Visakha taiyo je makke oti jonmo. Taiyo siyan pebatte bohu punyo guribe ye Visakha yo. Odit Buddhottun te bor magi peye, bhobissot Buddhor sabika, senikke prodhan upasika obalotte. Ta siyan bor mage tai dilo Buddho sason, Gautam Buddho somajjen peye idi. Haje prarthona no gocchori boro boro jinissani no pai. Ar kichu kichu prarthona tor no gocchori pebe tui siyani. No gocchori orohotto phol lab gocche tui pebe tui. Orohotto phol lab pan. Bana judi siyan jacche tui ubani sekkene hoy oi diye. Tara siyan siyon nei. Sitte tara siyan bekkani lab gocchon. Ta Buddho sicchunor moddheyo ek ekko ek ek dokke noi. Ta bottoman somoyot ikkun ek dokke no obak. Ek ek jonor ek ek gun, ek ek dokke solibak. Ek ek bhabe solibak, ek ek poddoti nigilibak, noi je poddoti abiskar guribak, oi je poddoti hodo nosto oi jebogoi. Nana pok, nana bichitro ikke songsaran. Nana muni, nana mot oi jebogoi ikkini. Haje sini basi basi, basi basi lo poribo. Sekkeyun thige lak bekkun. Hintu ikke nana muni, nana mot oi jeyegoi. Nana pot obo, nana kichu nigilebak sini. Jasai basai guri guri lo poribo ikkini tomar. Karon ikke gyan durbol oi ejer atte gurinei, sriti durbol oi ejer. Amattun se gyan nei, amattun se sriti nei. Amar hoyto bhul obar ekkini. Haje sin tomattun baji baji se se ja poribo. Se se nirbisheshe loi no pariba hono ekkan jinis. Mane hut guri hono ekkan grohon guri no pariba ekkini. Bichar bibesona guri lo poribo. Bishesh bhabe bichar bibesona guri lobe je hono jinis lobe. Hut guri harar proti akristo no obe. Hut guri harar proti ten no guribo. Sen gobesona, porjalochona, jothesto se siddhanto jen grohon guribo. Iyen lole hi mor gom obo na gom no obo? Iyen lole mui suk pem na duk pem? Iyen motte subo na osubo? Se gyanan tomattun ikke lagibo. Porjapto poriman se gyanan tomattun tha poribo. He tumi sotto jinissan sekke lagile. Hut guri Buddho ete hissu no lona. To hoda ok, mo hoda ok, ta hoda Buddhoi hoye mo hoda tumi andaje hut guri no loiyo. Mui hongor biline noi hoye de. Siyen tumi gobesona guri jogotte sar. Ja hoda ok, ta hoda ok, tumi sitte abi jabi loi no pariba. Mo hoda ho, ta hoda ho, ta hoda ho, sini sinte, si bibesona guri uro gorot je tui sagi sugoi, oi di oi, yen lole suk pem. Sekkete ho, mo hoda hotte. Andaje no hiyo. Je hono jinis se sui, baji bujoi, goman lolui, hele ekka thik thik eba. Andaje hele, se thik thik tumi bujei no pariba sekkene. Andaje hono kichu grohonjoggota noi di. Jemon huro habile di, bekkani nirbisheshe loi no pare. Horani fele de pore, tedani fele de pore, duani fele de pore, onekkani fele di dui, te saccha jani manye lonne. Ei idu mui edokkani hoda hor, ini bekkani hodo tomar grohonjoggota no ebo. Tumi jeni loba, grohonjoggota nini loba oi. Jeni fele diba, sini fele diba goi. Horani ole fele diba, duani fele diba, tengani fele do, ar nokkun fele do, somossa nei. Sacchani judi bode oi, tumi sacchani ho. Ar uban hebar joggo noi de, sini no heba de. Mui hongor biline hongotte. Te hongor biline no hotte siyen tui. Tor jiyen hebar joggo tui siyen hebe de. E sachan hebar joggo tui sachan ha. E? Tor sachani tui ha. Sini hele tor sorir moddhe bol boddhok obo, shokti boddhok obo, noi ni? Te tui puran hele, pedani hele tor hi obo sigun? Por peda hele hono lab nei aro. Aje sini hele bol no obo, shokti no obo. Ei Buddho hodani tumi sitte, gyan thele jadi madi loi pariba, gyan no thele jadi madi loi no pariba. Ei gyan obatte jene je sitte, sodhormo desona bar bar sunana, Tripidokkore gadana. Sok age, lega paro, uju boi paro, Tripitokko gado, siyeni je je bhikkhu songho loi alochona goro goi. Bhante, iyen hi babotte, iyen hi babotte? Bos, dikibade progga utpotti oi jebo. Ei progga jekke utpotti obo, purbo-ttan tomar bondo oi jebo. Karon ikke progga jekke utpotti noi, purbo-ttan tomar nitto mujungot hudu age. Je hono muhutte podocharon guri paro sindi. Progga jekke utpotti no obo. Ar ondho manuj je hono muhutte je mukke puri paron doi. Eniko sokko asa jaba to noi. Proggahin manuj ondho bekti somatullo. Je hono muhutte je hono jagatte pap omoge dhabito obo pare. Hintu jekke ta sokku thebo, ta sohojate te hini bai no puribo goi ar. Sok agone ta se se jatte. Ei progga sokku huttun utpotti oi, ekmatro mui sinonge sodhormo srobon sunana goi, proshno gorana goi, Tripitok sastro gadana goi. Ei enik guri te parle suge te pariba. Ta tumi sitte ei porokalo goyan jagiyone, ini hitte gorotte porokale jate jonom ole goi, dole dale hebarong para, hebarong para, ei durgoti no gorong para. Ei sitte Bhogoban Buddho keden loge jebar sompotti hamana. Inote ton loge jade don. Somar hoide don, ini bekkani fele jabo, tui hi jol hamiyos ei jibonot. Onek tenga poije hamo, sigun bek fele jebe goi. Istri putro jomiyot fele jebe goi, jaga jomin guri fele jebe goi, ghor bari fele bekkani porobo ekdin. Ei hi jeno bor petto porobo ekdin. Ei bor petto fele jebe goi. Ei petto je dangor goror, ei petto ekdin to porobo. No obo, ei petto fele jebe goi. Haje nibar joggo noi, thon noi de iyeni. Iyeni agunore hei dibo. Agunore sei guri dibo heiyan. Mo heiyan no hei no dibo, mo heiyan hei dibo heiyan. Agunore sei guri dibo ekdin. Haje ei heye hatte pali ditte, hare hok pali ditte, hare habe ditte, agunanore habe ditte. Ek somoy agunane dibo hei, 1 ghonta sei, holona ar nei, ses. Thum gele oi diye. Haje ei punyo jinissan agune hedi no paribo tor. Je punyo gojjot agunor babar sukti nei, pani babar suk nei, tar samortho nei, ei punyo hedibo. Hono raja proja boro boro soktidor khomotador ei punyo hene lobar khomota nei. Hono suk dagedor khomota nei. Hono opriyo uttoradhikari honno beye manuj ei punyo totto honodin hadi hedi no paron, hadi hedi no paribak. Suk no pan na bide, ini suk no paide punyo ani di. Ei dhon sompotti je hono moddhe tara sorkare hari no pare. Manje hari no pare, bajeyapto guri paron, hissu guri no paribo. Sorkar jodi ekka to sompotti bajeyapto gore, to hudu bire dibe goi. Hare hudu bise diye no heba tui. Haje sompotti sotru be nirapod noi. Loga guri ni no pare ekkan. Baji tara jokkon baji lagot, sekkon sekkon thebe de tui. To ei dhoronor songe mui bekkani nirapotta age ekkan, loga guri nibar ekkan, jonme jonme suk santi oide bekkan. Iyen judi nibar oj ekkan de, suk pebo de bekkan sek pete. Huban, punyo judi nibar ojjoi. Ei ode ekkan. Ei sottu suk santi oide bekkan jonme jonmantore. Te haje siyen ekkan nei de bekkan judi thoacche, aro hoda hoda ini jibonot je bekkan degon huban. Ghor, bari, istri, putro, tenga, poije, sami, ini bekkan nei. Ei bekkani hintu aro jadon tomar jibonot. Tobe bobissot jibonot ini tui aro ode ot pebe goi. Judi ei punyo ar tui loge guri ni parocchoi. Ta mui sitte tore homme, lacchoi thebe, dol loi thebe. Iyeni jate tomar bekkunor oi. Arjo na arjo, arjo, onarjo noi. Aro ekkan thebe hi, sroddha jinissan thai para. Arjo unor don, sroddha ekkan don. Ponchosilun than para siyen ekkan don. Danan thai para siyen ekkan don. Lachan thai para siyen ekkan don. Boyan thai para siyen ekkan don. Ebong suto gyanan thai para siyen ekkan don. Progga ekkan don. Ei sopto arjo done ikko dhoni hoide Bhogoban Buddho. Ibe gorib noi. Tenga poije no thok. Te gorib noi hoide. Te moron obo, obossoi gom jagat jebogoi. Tui joto tenga poije bade bani habore subore ha, toto sroddha nei, sil nei, dan nei, suto gyan nei, progga nei, laj nei, don nei. Muri gele se ar manuj ei no paribi ar. Ja eccho je eccho sibere homme, helo. Muri gele ar ei no paribi ar manuj. Hiya, mole jiyen tara suk pan loi jonmo jonmo uccho kul dhoni kulo jai, sorgot jai, ba nirbanot jai, se dhonor nattun nei. Te bana bajjik sompotti loi hame hame roiye sara jibon. Bajjik sompotti loi muji roiye sara jibon. Nijor jonani ta no hamai, poro sompotti hame hame roiye. Ne bek poro sompotti hame mui ne hamotte ini. Eh? Ne bek poro dhon. Nijo dhon hamo, nijo dhon hamo. Ei nijo dhon ekmatro tore jonmo jonmo suk dibo oide. Ei jattun lojja bai thebo, sotto arjo dhon thebo, tara nijo sompotti hamadonne homme ai. Jattun ini no thebo, ei poro sompotti hame hame jingani pele bakke hono. Jingani pele bakke poro dhon hame hame, duk pebakke, duk pebakke, duk pebakke. Ei sigunore doye utpotti de, sip pure de. Ei sigunore guri korona utpotti otte, no bujodon, no bujodon. Hi je pap gotton. Hintu mone te bujibakke se papor prayoschitto. Hi dukko, hi dukko bhog guribakke. Hintu jigun punyo goron tara proti ekkan suk onubhuti, o, ei manjo gom ham gore, sugot jagat jebo, gom jagat jebo. Ekkan gom tar proti ekkan sodoy bhab utpotti oi. Hi age gom ham gore, hub dol ham gore. Loge de sompotti hamatte. Te haje tumi bana ei jibonor sompotti no hamiyo mui tomare hom. Loge de sompotti ekkan dristi dristi dibi. Karon je hono muhurte thumo pare poromayu, nani? Je hono muhurte thumo pare, hakke dakke thumo pare. Haje se dhonan jate poroborti hebaccho paro. Hitte Bhogoban Buddho ede sompottire bhagabhagi gojjo. Tumi je dogan dor, bebsa goror, sitte ek bhag hebatte hoye Buddho hoi, ek bhag joma thobatte hoye, ek bhag dan guribatte hoye, he, ek bhag bebsa banijjo dibatte hoye, dhonani sitte bhag guribatte hoye de. Hotte dhonani ekkena bhag goccho. Ek bhag heba, ek bhag joma thoba bank-ot, ek bhag bebsa banijjo guriba, dukkan guriba, ek bhag loge jate guri somaj dibar jate siyan dan dokkine guriba. Ei tomar ei jibonor sompotti dole dale bebohar guri paro. Ikke sange bana hana bak korbe. Bujoj? Goto bar bile de ekkan pinon 4500 tenga hadi ekkan pinon ekkan. Ekkan pinon 4500 tenga hadi ekkan pinon ekkan. Yen hini bile 8000. O bhante hor jen ekkan normal an je hor, thik hotte. 20,000 porjonto age hor. Baba. Sigune 15,000, 16,000, 20,000 tekke pinon hini paron bujoj. Sibor dam bile ekkan 600 tekke sibor dam ekka. Se iyeni siborani dikkoi bebohar guri no paron doi. Sari ani uronne dami dami sari. Bujoj? Ekkan 500 tekke 700 tekke sibor bajar nei, sini dikkoi bebohar guri no paron. Tara hanne uttom uttom hana. Bhikkhu songhotte ekka siyong tara gorottun no jai, emon agon. Siyong no jai tara gorottun ikko siyong. Tara hanne uttom uttom hana tui sin guri jai. Uttom uttom tara jodon. Hintu tara bhikkhu songhottun ekkan uttom sibor dibar nei. Iyen de bhante bebohar guri dibar, ibo bebohar guri dibar para. Senikke monobhab nei. Othocho tenga poije obab nei. Ei je sroddha jinissan no thana karone sini hotte tara. Gorib, gorib sundor hoye de. Jodi ba dhan sompotti age, dami dami pinon, dami dami sari, dami dami gari, dami dami bari utton. Hintu tara to sroddha no nai bana. Ei jibonot hadonne bhog gottonne ei jibonot, ei jibonot gorib. Mori gele ar manuje no hebak tomar. Ja hadon, jene jene punyo gojjon, se dhonani hadonne. Hintu mori gele ar nei ar. Haje tumi bhog guriba, dhon sompotti hamotta bhog gurim, ebong ei dhon sompotti manuj upohar gurim. Diyen monobhab ta bole dhon sompotti suge de pade. Ar nole sompotti diya de uri jabo, oi de diya de, diya de challenge somme mui lage no paronne. Sompotti thik moto bebohar no goro, bhog guri no hebe sompotti. Nana obode hubode nosto oi jebak kodi. Sompotti je bebohar ekkan bidhi age, niyom age. Je se niyom niti manine sompotti laribar, te te sompotti te suge age. Nole sompotti nigili jalo diye. Bana joma, hana, bankot thodon, dan dokkine nei. Sompotti dedon do hei ek dagi jot jot sas. Lakh lakh tenga sas ure dedon ek dagi. Hi ho tumi? Osuk bijuge sas. Goto bar dikko 17 lokko tenga, 18 lokko tenga, 12 lokko tenga. Bole bole baji ecche udi. Saiben. Hanayo na, danayo na, sai. Te ikko olode bhante ubarot. Duniyet orthonoitik bhabe durbol olong, ei pire loi, pire loi, ekkore sajulung, sajulung. Seyo theno acchi hor, iyan suno, uan suno, iyan gora jai, uan gora, tenga, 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 sai gomon oi ta mukku. Emon obosta lage gora ne holi. Ha, kore punno olo boli. Ei rog bedilo manjo sompotti nosto. Tenga bujilo sitte dangor no hole ba mui tomare ekkan hom. Sompotti joto dangor obo, toto tole uri theba de. Bor no hole ba, bad no guriba, ohongkar no guriba sompotti loi. Muhutte bhobissot oi sompotti nosto oi jebo. Ek osuk guriba ses, 10 lokko, 15 lokko tenga hodin tigibi? Hoi bar tigibe sedokke bolle. Hintu ohongkar loi tenga hodin lobi. Sompotti loi bor no hole bi. Agun noi, agun je hono muhutte saj guriba de, sompotti dol hisabe ghor bari porichchod guri pare. Hintu ohongkar hole bi. Ei bidde sikke loi lega pora loi ohongkar no guriba. Muhutte mada nosto oi dibar onekkini. Mada thek ama di ikko ikko, Dinobondhu name hobe. Ekto brain manuccho. Somobay somiti sorkari sagori oye. Ses kadele sagori sari diye den. Mada bo nosto oi donne. Mattor porjonto ta duk yo pan nei. Ekto brain, ekto meda siyen diginei hingse gurine tare ses mada uguri donne. Ke sagori tagori ari ure ses bejara. Duk pebe age sagori. Ei kormo ai thayo de. Emon brainy elo, siyot ta dokke noi lakken, mattor porjonto. Mane thai du, iye guribar nei. Sedokke brain ni manuj. Ei mada nosto oye de. Te ohongkar no gore thik oi. Hintu purbo jonmor kormo dare sedokke oye de. Te ikke emon ekkan tor mada porjonto sej guri paron. Haje sompotti ho, tenga puji ho, rup ho, iyen tumi ekkere ohongkar no guriba. Tene tene guri thebe de. Manjo jiddur upohar gore na, sigun manjo do bodo ojol no holana, dangor no holana. Jotto ojol dibe totto nomro, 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 nomro obade. Ikke do ekka hebale manuj sogon no bajan, patta no don. Bujoj? Hedi bale Changma manuj sogon no bajan, patta no don harore. Te gai sena, te gai, ei bekkani. Ede siune jadi poton no jai. Ohongkar potoner mul. Je ohongkar to mokke felai di. Je ohongkar jinissan ojol ojol dibe no goccho. Jara gyani tara ohongkar no goron. Jara sikkito prokkito tara ohongkar no goron. Jar gyan sikkha thabo te juguleyo ohongkar no guribo. Ei je proman adi, ibe sikkito manuj, ibe gyani manuj, tattun ohongkar jinissan nei. Kintu ogyan obo, bana bajje sikke, joto sikkito hok, ohongkar jinissan murkho hoye. Te boto sikkito hok lega pora di, te jodi ohongkar adi osikkito, murkho sibe. Te ohongkar potone mor siyen te bab sombrante no pore. Nole siyen sigi no pare te, jani no pare te lega pora sikke de. Sitte te ohongkar ni gore. Kintu thik moto jani to te siyen no gollo. Ar je pori pori ecche, pocche, kintu siyen no buji. Osikkito hole te siyen no buje. Ei sikkito manuj sini bujon de tara. Huri huri ecche sini bujibar jone tara siyan no diyan ne manye. Ei sikke ohonkari manuchore hono jone hoi no pan, nirohonkar ole bekkune hoi pan, gom pan, doye goron, ador goron. Jidu jone somman hebe goi, ohonkar no de. Ohonkar dele jidu jone si jigi giyo. Hai guri manuchore tara hoi no ebak, duro manuchore hoi no ebak. Sob somoi diri to guribak tomare, patta no dibak ar. Hite se jinissan patta age tumi no guriba. Bujoj? Ohonkar no gorana, ei kuli jinissan no oba, arsi no oba. Ponchosilun dole pariba. Bojor bojor jiddu paro poritran sutro suno. Onek somossar somadhan obo tomar, tumi siyo. Jara prokrito bhabe gotton, tara onek somossar somadhan obo. Jemon agedi, soakke abe. Member-ore hotte. Hon member oi, iye, ama Dinajuli member. Aga piritto Krishna Mosora member romi tare. Ek bojor anye gorot, haidu, hoi bojor age ecchong. He, goja se por por bara, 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 bara peye. Je bojor bo ecchong, soakke abe. Emon bhabe bara peye, jurut jurut utte. Hotte bile, bah, bhante re anine do phol pelo, phol age. Mane uju bara, bara, bara. Romita member-e more hore hoda. Ta soakke bottun hijori siyo. De, se hoda amar Romita re hoi kina te. Amar Romita member-e to more hoi de bhante soakke ekka hoda hor hintu. Tore bile je bojor neji o sekken. Uju bara polle de bara ho. Se soan kebe ke building tule te idu, gari bai mane gari sale sale ho. Building ole da 14-15 lokko dibe. Ekkan punyo shokti manjor hundi ne jai tumi so. Manuj thik te harore ninde guri no pare. Harore ninde guri no pare. Sigonottun ojol odoba, ojol manye thong puriba. Soli firi no janibi. Soli firi jane, e jitte te gora bari hat thaikke. E jitte bujonge sothik bhabe tui sutro suni. Icche tui 10 bojor, 9 bojor, 9 bojor ni? 9 bojor ole jongotte o. Tui noi aro tui 6 bojor. E, 6 bojor lu, e, 6 bojor, 9 bojor moddhe. Na to 9, 6 bojor porjonto mui dai dui lu. Ta mui to degongotte tor je unnoti an age. Tor to hono din gatti nei. Salmokke do no lago. Borongso bebsa banijjo tar supolan thatte. Ei tenga je horoj gore, ta to loss no. Tumi mone hotte punyo gorana tenga hoji ono loss? No, se loss. Thatte joma to siyan, tor surokka thede sompottite. Ei sitte tor unnoti otte. Tate iyeno tui thik moto rage bojor bojor. Jinti paro, jittun paro, je bhikkhu paro, jittun anibe ude tui. Ramachittun paro, Ramachittun anibe. Ayo tumi thatte paribe. Jibe loi sontusto acche sibe sunibe ei. Tor suk ok, unnoti ok. Jibe loi sontusto acche sibe anibe. Jare mone hoy tare aniba ayo, sutto suniba ayo. Je mongolan goro, punyoan goro. Ar enikke jodi guri paro bojor bojor, mui hom tumi homodin tol mukke no laiba. Sompotti tole no laibo, ujunni udibo de en thik tumi siyo. Porikke so tumi mone hoy guri so. Bojor, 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 bojor. Jibone gottom, mui jangna toledi tol mukke no motom mui. Ami nana jagat guri dikki nei. Halasuri ho, Ramatti ho. Ini je jagat guri tara proti bojor bojor jibone gotton doi. Amare se supol tara sunadon. Age bhante hidikke elo, hidikke hidikke oye. Hidikke jothesto dole her dole suri. Mane sommane hidikke hidikke sagori dagori logoi. Gore dore ekka saksomo se gorani hodon nei. Ini bek gotton ei manje dai ashirbad. Bonobhante to jiyon kucchon doi, babu hoille jun de, jara hunjolo agon, bojore bojore dibar, tinbar porjonto tara goro bhikkhu nejan. Ekbar noi, dibar, tinbar porjonto nejan. Ei bhante, oi bhante, bojore bojore tara gorot ana gora sob somaj aide senikke gora aide. Tara sini suk padon nei, tara sini santi padon nei, tara sini obosoy mone no otton nei. Sitte tarare tinbar, serbar ikko gorot degonai sohoj, tumi hi mone goro? Ei bhantere ekbar nejar, arok bhantere ekbar nejar, se ubasok ko, arok bhantere ekbar nejar, sohoj noi bojore. Di tinbar, onek manuj bojore ekbaro guri no paron. Tao goronne mone hong no hong, mone hong no hong. Mone hong no hong guri no hoccho arokkan hoda. Mon hulosa guribar jiyen guribar. Te hulosa guri pebade. E mone hong no hong guribar, mone no hong guri aba siyeni. Mui tore amai, thik thik ni no, no, lagottun nigile, nugile, nigile, sikke noi. Je kono ham guribar age purbo phanan loba, mui asai guri gurim iyen. Ojol guri gurim, dangor guri gurim, mui phanan dangor pang para. Ti mone hong hong, mone hong nong para, sikke huttu phanan obo. Sikke tenga poije horon no ucchu ar na jen. Gol na ek kuppi oba. Joto bode guri gurim gol dam. Ei se phanan joto bode ei jebo. Uni mone hong nong, mone hong, mone hong nong phanan jebo. Hade je mone no hong hong no para de. Bekkune gom phol pora ai, bujo ni? E jao, e Buddho murti dan goccho, songho dan, astobishka dan, nanaboti dan goccho. Ei punyo tomar ihokal porokal sukh hok, sokol prokar rog bedhi apod bipod kate jok, kono ekkale nibban obar hetu hok. Enekke ashirbad kamona gurinei mo desona iyottun guri dilung.